ing topic da, makanalo kang santing kutis. Ay, interesado ko kanyan na. Ganang tao, burita, santing lang kutis, yan na. So, itang metong sinabi na, ana, kailangan magbilad ka na yung habak, ana. Of course, up to 10 o'clock, masyadong lang mapali. Punta masira ko kutis, ana. Lately, ating kong ikit kayang YouTube. Kitnan din, anong masating dili para kayang health na ning taong gawa na pati nga po na. Masakit yung pag-hip. Anong masating gawan mo, ana? Paano mo sinabi na, magbilad ka, ana? Lumakad kang makatapak. Okay? Makatapak, ana? Santing ka pa, may kakatawan, ana? Masakit siya itong makatapakata na. Kita siguro minuna uling malinis, pero magtapak kaya na masakit. Pero itong magbilad, o yan, nakala vitamins kayong bilad eh. Vitamin D, apong miyaliwa pa. Itamo mo, kahit habi siyang magbilad eh. Wari itang payong, daka na magpayong kayo. Yung payong talaga para kanyang uran. Na yung Pilipino gagamitan din para kay Aldo. Kuya na. At ating may itong country, pinicture de. Isang ikit ng makapayong ating Aldo, Pilipino yan. Pilipino. Neburing Aldo. Anyway, makasanting kutis. Kakadwa, itang metong sinabi na, gumamit kong moisturizer. Kaya kong kutis. Moisturizer. Baka nita, nung naman yung pollution, bacteria na, lungub kayong skin. Ito yan, moisturizer. Yung nga balit ng ko ita, sinali kong moisturizer. At palang kakamal. O di pa, balak mo, lotion niya mo. Pasangat niyang moisturizer, skin moisturizer. Anong kakamal? Ay, may asali-sali. Makanya kalatim, nakamal. Intan tutu, Iting tutu. Ano yung pangkarakala sinabi tungkol kayong skin, taking care of your skin. Makanya, kamagpuyat. Uning itang metong dermatologist, uling taluyan din yung salita na, to be beautiful outside, you should also be beautiful inside. Yan. Inside. Tawin nyo. Bakit? Potang dakal ka problema, potang mag-worry ka. Kilub yan, Potang kami patutot, kagising mo na yung habak. Lawen tala rin lupa takin salamin. Nakatamo ka tsura. Alitutupin. Apag mas na, malanging kuts mo. Matsurat na. Pero isto ka tutut. Kagising mo. Ganado ka. Tsaka lately, in science kayong health, gana-gana. Bisa ka maging health yan, kailangan, papalub mo kayong kakangatsyan. Healthy food, uling makumpisa nga ning gana-gana kayong ngatsyan. Magtaka ka na. Kayong gut, nata kayong ilis, kayong ngatsyan. Nangkay, ala ka mampengan, nangkay, masakit ka dyan, Bakit? Stress. Tension. Ako niyang mag-aral kami, nakaikabot na ako sasakit at yan. Ala na ako mampengan. Stress ito. Mag-dobling acid, gustong stress. Makata ka nito. Pero istuin ng doktor yan, magumbisa kayong kilub. Ito, at yan, magumbisa mo naman kayong health. Magumbisa kayong kilub. At inisabihan yung kakataang ebanghelyo ngayon, Yung sinabi ng muling pagstida la rin alagad na rin gino. Nahila ka nung tutuki ka rin, kautusan na rin, kaugalyan na rin udyo. Mamanga lang yung menos gamat, tapos ang miyaliwa po. Nga na,
nga ng Jesus, ding taong deti, nga ng Diyos, parang alandaku, rin labira, dapat may marayula ka na ako, ding pusura. O yan. Yung maulaga king Ginoo, ing puso tamo. Kaya may halawang debate no naning parang reliyon about food na. Yan ang mga daya, yan ang mga karne. Yan ang lugal may ka rin sa Batistala. No, karakalega ka nan, pero atin lang ang sakit. Tataba langan. O ano, kasi kan mga nase. O nga mga kanaging Bible. Ano? O yan. In discussion kay religion is the heart. Our religion is a religion of the heart. Kiting Sacred Heart of Jesus. Puso yung makakanaka rin. Yung maulaga nung nuko rin niya yung puso tamo. Malaring tukyan mo nga nga ganaganang ritual kay Santa Iglesia patas. Pero malaring mo naman na mariyo ka puso kay Diyos. Mariyo puso kay Diyos. Malaring kaya ba may tao, aldot bengi, kay kwarto, kay balya. Dapat mapalyaring ing puso na marayuya kay ka. Malyari mo naman, may kayabe yung tao. At a distance siya, marayo yan. At siya abroad. Pero, akit mo, na kaya mas malapit siya po yan. Itang tao nga itakeng kaya kang puso. O yan ha. So, yung maulagang yung Ginoo, yung panlubtam. Hanyapin na yung atin na po nga sa na examination of conscience. Kaya kalan ba yun? Nagawin nito ba yung matutod? O kaya na yung abak. Examination mo yung konsensya mo na yung kaya kang gagawan, manibatan kayang puso o showmanship? Showmanship. Magbanal-banal lang ka. Uling we like admiration from other people. There is nothing wrong. Itangan, mangailangan tamo. Amo, believe ko keka. Believe na. Ali ako. Ali, believe ka na ako. Believe ka kay Diyos. Ka na ako. Suntikyan nyo ko, maliliko kay dalan ako. O yan. Kailangan believe tamo kay Diyos. Okay. Ang panlub na ning tao, yaing maulaga. Yung pamano kita mo kaya kailangan laus alub. Hanapin. Ang kapampangan na, laus alub. Minsan mamangang kaya restaurant. Kaya may Father Ninoy. Parang kaklase may nga liwa. Father Ninoy, kanlas. Sabihin ko ng restaurant, uling misarane, Flow and Arrow. Kanita siya yan Flow and Arrow, tingangila sa San Fernando. Una yung kay San Fernando ka rin kay Mengan. Kaya ba't yung Mengan, kontento kami? Bakit? Nano nga sabi mo, Father Ninoy, uling makayan, makritik yan mapagsti yan. Ing restaurant ay niya na laus siya lub. Pa? Beko na Yan ang sinabing manyaman laus siyang lub. Bitatalakad restaurant Bakit? May ngamos kumubuntok. May ngamos kumu. Mating dinatang, nana pong brio, Ali, mga ngamos kumubuntok ako. Pumunta kang alawang restaurant. Talakad na ka. Deng magsar, makalawi lang ang babo. Sa guli mo. Nining lalawin yung babo, ako pa Nalalawin yung babo, masanting babo ako. Saan ka na mo nga balo? O di ba pagmasdan yan? O kaya makagulot ka rin tao. Tabalo ka rin. Siguro masanting lalaking magagulot lang. O yan law sa loob. Kitang restaurant ita. Talakad ka mo, takakyan kasi gas. Tukyan na ka. Bubuklat na yung pasbol. Nakalulub kaya niya ako. Si pati pasbol na ning gayo. Malaos ko puwan. O yan At saka pamangan. Ala natama kanya ng restaurant.
Laus sa loob, a restaurant. Ing Ginoo, buhi na ita. Laus tamong loob, tutuki kaya. Loob, akit itang termino nga ita, laus a loob. Panlubye. Sana tuki ang kenluan. Okay, mga admiration, pero nekay dapat ay makalikon yung panlub. Pining mawulaga ito. Ano yung problema? In Diyos siyang manakit ka nito. Ayan, Yan manakit. Pero nekaya kakit na yung tao mo naman. O yan, yung panalangin tangi ng Aldoyti, sana yung pamanukita mo. King Ginoo, pamanuki ang laus alub. Talakad ko po yan. Sasalpantaya ko. King Diyos, igpang mayupayang tutu, lina lang king banwat tiyato, at kang Yeso Kristong anak ng bugtong aginuta mo, pengagli king upaya ng Espiritu Santo, mi bayit kang Santa Mariang Berhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkot, tinipaya karing mete. King katlong aldo sinubliyang mebye, pepay tasya banwa makaluklok, wananin Diyos, sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko, King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak ding Santo, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasublirang mieding mete, at King Bie Alananga. Amen. Manalayin tamong kin Diyos, pakamalang tamong, baning kekatang, pamanyam ba kaya, magindalise at alangdungis, at nga tang sumabi, Ginoo, parati kang maging malapit kaya kami. Ginoo, parati kang maging malapit kaya kami. Baning Ginoo, maging malapit siya king kayang iglesia. Papanitalyane sanang tapat king tradisyon ning kasalpantayanan. Awsan king alang patanat, apamagbayo, agbangking ebanghelyo, at ilisyane king pamangawat karing lilipas at tradisyon ning tao. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, parati kang maging malapit kaya kami. Baning Ginoo, maging malapit siya king kekatang bansa, banding batas at tuntunan tamo, maging makatuliran la para karing sabla at magdalang kapayapan, pamisan metong at kaunlaran, karing kekatang memalen. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, parati kang maging malapit kaya kami. Baning Ginoo, maging malapit siya karing mebalo, karing ulila, at karing sablang mangailangan. Ban iarap no ring puso ring sablang sasalpantaya, king pamakiramdam king amano ning Diyos, at saupanala, manalangin taking Ginoo. Ginoo, parati kang maging malapit kaya kami. Baning Ginoo, maging malapit siya kaya katamo keti, at karing anggang kapaminsanan Kristiyano, saupan nakatasa ng sumuyo kaya, king kabilugan tang puso, at emo kapamilatan ding kaya katang labi. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, parati kang maging malapit kaya kami. Baning Ginoo, maging malapit siya kaya katamo, potang manalangin ta kaya, para karing pakamalantang mayangubye, para karing kaya katang pamilya, at para karing anggang kaluguran tamo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, parati kang maging malapit kaya kami. Maging malapit ka kaya kami, o Ginoo, patang manalangin kay ka, gawan mo kayang malapit at sadyang sumuyo ka, at karing hanggang mamangailangan kay kami. Tiadon mi, kapamilatan ng Kristo, Ginumi. Amen. Lord.
Tao maringkakot kay kaindahon, matanggap lasara panin Diyos, sikpang may pahin tutu. Tanggapan na sa aning ginuy tindahon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya kataming kasaplala at ting mabilog ng Santa Iglesia. O Ginu, mananansan ng ting banal adaon, yatad na kaya kami ing kekang kasaplalan at gampanan karing pusumi, ing pangako ng kaligtasan, pagkalab mo iti, kapamilatan ng Kristo, Ginumi, Amen. ing Ginu manatiliya kaya kayo, At keka antimorin, iyat nayarang pusuyo, makayat nano king gino. salamatan tayong Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat at matulit. Tuneping karapat dapat at matulid yung pasalamatan na kaparati naman ka rin, o ikpa Diyos king alangang galabus may paya. Agyang piktak sila na ka, ning metong ketawan sindumo ing kekang pamaglugod. Ikay munye kaganapan, king kekaming kakulangan, kamu naman ing mitubod, king magligtas karing sabla. Ing sinugo mong anak, nayaliwa kaya kami bistaman, may kilupa, king pamikasalami. Biriyan mo iti, panakit me, karing kaya kaming pangataw, ing anak mong katulan, at nanggapan mo kaming, mit mong lugod, kalupa, ning makapasubali mong lugod kaya, may git king sabla. King kayang katapatan, binalik ng pasibayo ing tula, ning kayang pamaglingap, kaya kaming binating, inyang pepahinggulutan na ka, ulinita, kami na rin sa balangkora ring anghel, karing banwa, darlit mi kang ligaya, lalo magkabe ka rin sa alang tuk ng babye, kapuri ang keka, at ngaming kakanta. Oh,
ikpa, ikay panibataning, sablang kapanalan, kulinita pagparalang pumi. Kapanalan mo sa nating ayon kay Espiritu mo ban para kay kami malalang katawan at daya ni ginuming Heso Kristo. May daong kusalud, king pamaylasat kamatayan, king wala yung tinapit, bepasalamat siya keka, pirasa na, binyan na kayang kayang disipulo at nga na, tanggapan niya iti, kay nga na at kanan niya, iti yung kanakong katawan, may daon para kay kayo. Makaya mo naman kay bating apunan, king walay kalis, pasibahin pa masalamat. Kaya ka, sabi niya rin kalis ka rin kayang disipulo. At nga na, tanggapan niya iti, kaya nga rin minumkokan iti, iting kalis ni kanakong daya. Yung daya ni bayo at talang hanggang tipan. Mibubo para kaya kahit para kaling sablang tao bangketa. Ipatawaran na rin kasalanan. At tanyo iti bilang kapigaganakan ng kanako. Masig tayo, Mr. Raning Kasalpantayanan. May biye ng anak mong daran niya keka, ting tinapin ng biye ating kalis ng kaligtasan. Lain may pasalamatan ng keka yung pepelarian mo kaming matampang, talakad harapan mo, ban sumuyo keka. Papakumbabaming paggamuha, may kaming ansanang misulusulo, king katawan at dahing Kristo, tipuna na kaming ating metong ng Espiritu Santo. Nalakan mo ay pain sa iglesia mo makalaganap king metong kayato, mamiganap na kinlugod, kami kaya kami Papa Francisco, kaya kami Arsobispo Florentino, ding sablang pari. Nanakan mula naman, ding kapatid mi pepainahon at mananayin sabling miye, na isablang mayango na biye. Tagapan mo, sana, king maligaya mong ngarapan, makaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat ing magkamit king biye alanganga. Mangkayabin mo na Virgen Maria ay indunin Diyos, sa nuseding apostol, haring sa blamong santo at tinupad, king malmong kaburian kay kabaning panahon, puriyan nakat paligayan, kapamilatanang Heso Kristo, kekang anak. King kapamilatanang Kristo kami at kay pang may pain tutu, kagum ng Baral Espiritu, pupuriyan nakat parangalan, ng manggaman, king alanganga, patad manalain tanging kingig pa ka nga manong tiro na ning Ginoo. Isang kanyang inagyo mo.
gabos mo kami o ginungking sablang marok at malugad mong pagkalubing kapayapan, king panahon mi, king kasopan, king kakang pakalulo, parati king may gabos king kasalanan, maligtas king sablang kaligaligan. Habang mananaya kami ning maligayang kapanaligan. King panyatan ni Yesu Kristo, kaya kami, talapang abos. Yesu Kristo namin, ganun kaya apostoling kapayapan na lakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko biya ko kaya kayo, masaba balikdan, kaya kaming kasalanan, nunalawan mo yung kasalpantayan, kaya kayong iglesia, pamayapan may ang pambilugan, agpangking kaburian mo ikang mabibiya at magari, manggaman, king alanganga, Amen. yung kapayapan, yung ginumanatili sa kapalanman, kaya kayo, At kaya ka, antemorin. pagitangin, may kakalmetong tamo, king kapayapan, kaya ko nga, Diyos, si Melako king kasalanan niya, tumapalad rin mayawis king apuna na ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Dapat yagkasmay nga mano mo, kumayap na ako. Tawa ng Kristo. Amen. One, two, three mo niya, kaya mong kulang yung pagwan. Habang pa si ending.
Gino, babae mo kami, king kang altar, kapamilataning tinapin na ng biye. Mananasaning iting pamangan, paksangana kami, king lugod, at sopana kaming sumuyo keka, king balang metong at metong. Tiadon mi, king lagyo na ning ginong Jesus, Amen. king gino manatili kekayo. At keka antimuri. Bensanana kayong Diyos sa may payan tutu, ing igpa anak at ing Espiritu Santo, Amen. kapataring misa mi daon ni metaking kapayapan at king lugod na ning ginuta mo. Salamat, King Diyos. Maya payabak po. Maya payabak po amo. Puso ko'y nagpupuri ng pupuri